Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pak Robbul Alomine aññí gunágaroré becá becí bála raikké. Onoráre yó ze Allah pak Robbul Alomine banaiyé, íbaye ze ziyót asó, iyór mazé sóiyi sálamote asó bóli aññí acá gorír. Tóile aññí bicí hotá nohoiyúm, onoráre ziyán néki hoiyúm, sóiyi hotá hoiyúm de, misá hotá nohoiyúm. Onorá añár e bídiyo ze zeddúr faró, eddúr hár zaga bozaga, hár zaga bozaga cíyar gorí de félo, cíyar goró. Onoráre aññí aziya ziyán hoiyúm, honókkán onottú luksán óde hotá nohoiyúm. Onorá añár ceneloré sabskráib nógoró de óile, toratori sabskráib gorí félo. Aññí aziyattú lóti agottú aró mukóre kúliyóre onorár muúntu hotá hoibólla sair. Yar age ziín goijjí, íinottú aró beggún bad di, aziyar gán lótiyoré cúru gorí onorá zedún báiyaindóre añár bídiyo saá ebong ar cíyar goré, laik goré, sabskráib goré, íinoré aññí especali mubarekbad zanair. Onorá zibá néki bois honókkán nosíre fán gorí, onoráre zora zora gorí aññí buzái di aiccúm. Aññí honíkiyar ducmon noói. Aññí zodi ki honíkiyar ducmon óitam, aññí honíkiyar ducmon óitam bóli onoráre muk nodeháitam, onoráre muk nodeháiyoré ham gorítam. Arkan Ruáingga Salvation Army, Ruáingga zibá néki Solidarity Organization asé, ARA, Arkan Ruáingga Army, Islami Mahaz, ARO, iín beggúnoré aññí onorá fottí ekzonoré aziyar e hotágan hoitó saidde, zetóuwa gurúf onorár aám gurúf asé, fottí uggúare aññí sápot gorí, kiyólla hoilé onorá fottí uggúa tonzime fottí ekzonoré yunáited sáte aníyoré nizor koumor estokbalor mazé ham goríbolla hoiyóre onorá tíaiyó de. Yían aññí zaní, aññí zani baade yó honódin one aññí Mastor Rofik hoó de ibáre, one honódin añár cenelor mazé onorár biruddé hotá faiyó né, yían añáre komentor mazé hoiyá faribá. Onor loi, aññí loi, fottí din zaga bozagar mazé boiçók ó, ar ki ó, dehá cákki ó, ek siyarot ek tebilor mazé boiyí. Toi onor muúntu aññí aáiká fari, aññí ók hotá hoói de ótolla. Onoráre honíkiyaré aññí ducárat dite noói, onorá ze eggúa parti fottí ekzone miliyóre kúaisi goijjó de asé, ibáre báñgibolla zedún maincé saá, íinor hotá nofúni, onorá beggún yunáiti óiyoré, fottí ekzone fottí ekzon loi hát milaiyóre, fottí uggúa aám gurúf edde, polisi mekar óite loiyóre, ziín néki añárár ejukecon parson ókkol, eduketed ókkol asé, ektivis báiyain asé, íinoré beggúnoré buwá garái, onorá saái notákiyóre, ki goró saái nohoiyó. Onorá fottí ekzone mili zuliyóre ham goríbolla soó, hodún báiyainde, mastor ókkol zedún néki kemfor mazé asé, eçé hodún báiyainde añár hotáre bicí éilla, ibáye ók hotá ká hoór, ibáye éilla hotá ká hoór, én hoiyó boóut kiyé ziín naguwari gorór, onoráttu aññí maf sai, onorá yó, aññí onorár loi honíkiyálla ducmon noói, aññí uggúa komzur manúic, kintu zuban yían diyé de Allaye sóiyi hotá hoibólla, sóiyi hoiyúm de. Koume, manúice zaga bozagat, duane dane, boói boóiyoré cómalosona gorédde ótolla bóli, onoráre aññí hotágin fúnai diyí de. Aññí honíkiyálla ducmon noói. Aññí fottí ekzon loiyóre, fottí ekzonor bútore tákoiya, honókiye, honókkan, honó midiyar báiyaindór loiyóre yó aññí honíkiyálloi mohálef óito nosai. Tóile onoráre aziya e hotágan hoiyí de, ziín néki baáiror decóttu ektivis gorédde báiyain asó, onorá manúicoré ek sóke saibá, onorá ziín gínai gorór, hotá hoór, íin hoódde óile koume hoctho faiyé, koume hoctho far, koumor mua ziyán néki hoitó saá koume, yían loiyóre onoráttu amuara saiyóre hotá hoówa foribóu. Onoráttu sóiyi ham goittó mone hoódde óile aám gurúf loi edde, onorá politikel parti zibá asé, íin loi só, añára dhaktor mastor, ulama keram ókkol zedún asé, beggúnoré gólaiyóre onoráttu hotá hoówa foribóu. Noóile zora zora óidde óile ódode ze honókiye añáráre nobáfibóu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá fottí ekzonoré bídiyo cíyar goríbolla fottí uggúa, fottí dokkar báiyainde fafán goríyoré. Kiyá, aññí zodi ke hotár mazé búl óiye dé óile fottí ekzonottú maf.